secret nungnani theke secret nungya dakino thinai norok moko khnai blaino wananai hayada yes abo haino secret nungnani theke secret nungya dakino thiyu bahaike hinke secret nungnai rok jodi nung secret nungnai rok ni gana tongko dingke borong ni nungmano hoite hokul thango o hokul mani jodi nini bwsago ba bohok bisingo hapkadingke nungno dotino cancer wngwi thinai bahaike thinai hinke World Health Organization ni report ni onusare borong mono sawo secret nungnani theke secret nungya daktino thinai secret nungya rok jodi nung tongkhoti hinke borong nungmani dili bahai man tongkhoti hinke o hokulong nungjakting tongkhoti hinke tamni bagay na hinke bini bo nung tongmani hokul nahari hokul khimani o hokul khimani hambiani ni sago hapkadingke nung bongni theke dakti thimano abni bagay norok secret nungnai rok bai hakchali tongdi te tabungni joro to joto nungnai mang cherai khnai nung cherai ni joro rogo abo haike hokulok hapkadingke thainyani besirbag tongo te nung nogo cherai ganang abo haike rok secret nungkhadingke bo nini cherai nos tongnani chances kwbang tabuk to buri barai sinungnai bango norok nukhna uskangni news rogo khwayo buri rok sidi secret nungo kwbangma sidi nungmani kolki rok nukhna norok abni bagay norok abo hai rok bai hasali tongmangkhe blaino sanai hambai jotono.